Sway to Ria for Kill Harlian don Bia Taves Jid and Curb. Near Swiney. Akanarira, King Quaker Fedulin Funya for Yena don Bia Marsha. Yes, no. Hey, came Fogable Camera Dolodroma Vale. Tainam Bia a Ehenwich hers father tree chorus on specialta inner curb or Banaman Córas Díleá. Tá Córas Díleá Jenta Sus that a long codna a yen jobana Jeffrula Leonard Gwitch Bia Vrishis agus na Cohagi a Hassin one and Bonchmakos. Tosin an Torres shot in the Vale. Brister agus scared her Suez on Bia, lesh na Fiacla agus Bruter a lesh an Tanga. Taration Bia a Kukenchgama, Tashe Rayle Veslugiha, Brun Mianton Specialta on Bia Shees Piban Darbanum and Tesophagus, Tainan Tesophagus, O the Vale, co-father led the Gulia. Sagwilla, Bruter agus Brister on Bia agus Curter age Gwililish. Marian show back there gan Sherika Sevilla, agus Brishin she Suez Nis Maurice. An sin tá trí bháil curp a Irene le chéile, an té málín an dumlis agus an pancreas. Chun siad amach dumlis agus ensimi eile an bhrisin síos an sal na carbohydrate agus na protein idir bhia. Bonfir na cothaí seo don bhia sa céad cuideala don turas, an steig bheag. Is fad an Tani in steig beag ach tá sé fada, suas go seacht méidir fad. Agus an bia ag dul tríd an steig beag, tugann de curp na cothaí amach as an mia agus a stoc iad a choras fella le gur féidir le de curp iad a úsáid. An céad cuid eile den Córas Díleá ná an steig war. Níl mór an mahasa fáca sa bia faoin amseo, agus tógan an steig war isca breise ash. An sin foin the curp ray lesh an Wheelock. Wow, bhí sin Harv simú, and is agam go leor rudí faoin Córas Díleá. Misha freshen. Well, caithfidh misha imimecht agus níos mó taide a dhéanamh ar cos a Horlíonn don bhí tar éis sin. Oh. Oh. Ew!